Dwi wedi cyrraedd y gegin erbyn hyn gyda Dan ap Geraint. Shwyti, Dan? Helo, chi iawn? So ni wedi gweld ti sawl mis ti wedi bod? Be, rhyw 4 mis, rhywbeth fel yna? Dwi wedi colli cwnt, ti'n meddwl beth? Fi wedi colli cwnt, ti wedi bod? Da, diolch. Ie, wedi bod yn treulio'r cyfnod yma gyda'r plant a phethau? Do, mae wedi bod yn neis bod adre, cael amser efo'r plant. Dwi'n meddwl bod nhw wedi licio cael fi yna. Gobeithio, be bynnag. Wel, ti'n meddwl beth, mae'n lyflu i gael ti nôl. So, ni'n dechrau nawr gyda y prif gwrs yn fe. Beth ti'n mynd i fod yn neud? Ie, wel, pryd i wneud efo reis. Okay. Oherwydd dwi adre, dwi'n coginio reis, a dwi byth yn siŵr faint i'n neud. Na fi. Dwi'n sbio faint sydd yn y pan, a diolch yn edrych fath o digon, a wedyn dwi'n coginio fo, a mae yna lot gormod. Ie, fi'n cytuno. Dwi'n rhoi bach mewn a meddwl, na, eisiau bach to, ond mae wastad gormod. Ie, so felly, peth cyntaf i wneud, dwi eisiau cael y wok ma'n rili poeth. Okay. Mae hwnna'n bwysig, cos mae'n mynd i digwydd yn eitha cyflym, unwaith mae hwnna digon poeth. Iawn. Felly, pan mae hwnna yn mynd yn boeth, dwi eisiau mynd i paratoi ychydig o garlleg. So dwi yn tueddu baratoi bob dim o flaen llaw, so fedra i rhoi doi fewn yn syth. O edrych ar y cynwysion stati fan hyn nawr, oes dylanwad o asia fan hyn, neu? Oes. Dwi'n mynd i'n sy'n goginio lot o bwydydd fatha Tsieineaidd na ddim byd. Dwi jyst yn sbio na i roi dipyn o hwn, dipyn o llall. A mae'n fel arfer yn troi allan yn eitha neis. So na i roi dipyn bach o olew i fewn i'r wok ma. So mae hwn yn boeth. Da chi'n gallu jyst gweld o'n dechrau fatha mygu rwan. A newn ni ddechrau roed y llysiau syth i fewn. So mae genna'r pupur coch. Odi, hwnna'n dwym. Yndi. Nionod gwyrdd ma. Y garlleg a'r chili. A'r sugar snap peas ma. So chi'n gallu iwsio rhywbeth fatha Monch 2. So mae hwnna'n ffain. So da ni'n jyst yn dechrau ffrio rhain off. O, na, byddwn ni ffilin yn nawr, byddwn ni'n am sbel fach yn troi gyda llwybren. Hyder yw na dros blynydde. Ie, hyder ydiach mo. So, at hwn dwi'n mynd i ychwanegu dipyn bach o powdwr curry. So mae'r sait fel yn eitha rhad mewn ffordd, dwi'n achos llysiau ti'n gallu prynu'n eitha rhad, pethau fel yr curry, ti'n gallu cael hwnna ati yn y... Wel, mae'r Chorgimwch mae'n rhain am ddryd. Ie. Ond sa chi'n gallu gwneud o efo cyw iar neu cigeidio na sa chi'n ddicio, so hwnna'n ffain. Mae reis yn mynd i fewn. A ti wedi cwcan y reis na'n barod, o ti? Do, dwi wedi coginio ma'n barod. A sy'n mos pwy reis, jyst reis gwyn arferol, basmati? Ie, dyna beth i hwnna. So, cymysgu hwnna i fi gilydd. Dechrau gan y ffrio reis ma, dipyn bach. A mae'r Chorgimwch yn mynd i fewn. So ti'n defnyddio fyna nawr Chorgimwchiad prawns fresh, heb gwcan? Ie, raw. So maen nhw'n llwyd. Maen nhw'n amrwch, ynddi. Ond maen nhw'n cymryd rhyw 30 eiliad neu rhywbeth i goginio. So, rili gyflym. Dwi wastad yn becso beth i goginio pethau fel Chorgimwchiad prawns a stwff. So, ti'n gweud 30 eiliad, ond beth mae rai fi wylo mas amdano i cwbl nhw'n barod? Wel, o'ch chi'n sôn am fatha lliw. Unwaith maen nhw'n dechrau mynd yn pink, maen nhw'n barod. So, maen nhw'n ffain. So, sy'n mos os maen nhw'n tyn bach yn llwyd neu na, mae rhaid bod nhw'n binc gole? Wel, da chi eisiau nhw'n pink gole, ond ddim i orgoginio nhw chwaith. Ie, na'r broblem ystod fi te, fi'n gorgoginio nhw, maen nhw'n mynd fel rwbwr wedyn. Ie, dwi'n neis wedyn. Ond mae yna gwres yn y badall na does. So neith hwnna goginio fo. Mae reis yn mynd i goginio fo oherwydd bod nhw'n boeth. So i fewn efo'r saws chili rwan. Beth sy'n eitha neis efo hwn? So ni'n gallu gwneud hwn i'r plant neu rhywbeth, oherwydd so ni'n just yn cytio nôl ar y chili a pethau. So ti'n ôl yn gwaith nawr, yn bisi ar hyn o bryd? Mae wedi bod yn crazy, hollol crazy. Jyst yn mynd i roi dipyn bach o saws soi i orffen off. Mae wan o fath o saws soi i gael. Pwy'n ti wedi rhoi mewn fyna? Mae hwnna'n dark soi. Pwy waniaeth mae fyny? Mae jyst dipyn bach yn gryfach. Yr un tywyll wedi? Ie, a mwy fatha hallt. Right. So, da chi'n sylwi dwi'n mynd i roi halen y pupur na ddim byd, oherwydd mae gennau'r saws soi ma. Ie. So do, mae gwaith i fod yn hollol crazy. Da ni wedi cael cwpl o fatha grwpiau mawr i fewn, oedd yn cymryd drosodd y gwesti i gyd, ond da ni ar agor rwan fatha normal, os da chi isio rwan. Ond mae hwn yn barod. Lyfli. Rwydd yna? Mor syml a hynna. Ti'n mwyn beth, treni byddem dyn ni smell o visual fel maen nhw'n gweud, achos mae'n gwynto'n hollol hyfryd. Digwydd bod, mae da fi blat fan hyn, fi wedi golchi y cyll llyfr gair plat cyn i ni fynd mas, o mae'n saffi fi fyta. Dwi'n mynd i drial bach o hwn nawr, gai Chorgimwch fan hyn, prawn fach.
fi'n dwlio'r yna, achos fi'n joio bwydydd asiaidd a stwff fel Chorgimwch. A so nhw wedi cwcan rhy hir, so mae bach o grunch al dente gyda'r llysiau. Ie, mae hwnna'n bwysig, efo. Lyfli dan, fi'n mynd i walu hwn i gyd.